Сахалыы суруктаах, ойуулаах дьарҕаалаах таҥас билигин ханна баҕарар киэҥ сэҥээриини ылар. Таатаах хартыына галереятын тэрийиитинэн ыытыллыбыт таҥаска ойуу түһэрэргэ үөрэтэр маастар-кылаастар уһуйаан, оскуола оҕолорун уонна улахан дьон биһирэбилин ыллар. Бу хайысхаҕа интэриэс улаатыытыгар сайын Тааттаҕа ыытыллар Манчаары ойуулара эмиэ төрүөт буоллулар. Линогравюра диэн аан бастаан саха ойуулуур дьүһүнүүр искусствотыгар хайдыбытыгар бу Эллэй Сивцев, Василий Карамзин, Мунхалов үйүн үлэлэрин биһиэхэ бааларын көрөммүн наар интириэһиргиир этим. Бу линолеумга линогравюраны хайдах кыһаллары игин диэн. Толкуйдаабытын саараабакка олоххо киллэрэн Наталья Ивановна аан бастаан маастар-кылааһын төрүт тыл күнүгэр оҕолорго ыыппыт. Өскөтүн сүрэхтиир үөрэҕэр кыттааччылар ойуулары түһэрэн аккырыыкка айан таһаарбыт буоллахтарына, бу көрсүһүүгэ улахан дьон таҥаһы киэргэттилэр. Наталья линолеумҥа кичэллээхтик гравюраны быһан отон, күҥҥэ түөртүүнү айан барыта түөрт саха өйдөбүлүн өрө тутар ойууну таһаарбыт. Били саха өйдөбүллэрин көрдөрөр ойуулар буолан, бу оҕо хомус диэни, бу ураһа, чэчиргэ ыйаммыт салама игин диэн наһаа үчүгэй бэйэлэрэ били миэхэ ол саламаны биэр эрэ ити балаҕаны аҕал эрэ бу бу сэргэни ханна тутталларый тугу гыналларый игин диэн били кэпсэтэ кэпсэтэ оҥорор буолан ити оҕолорго эмиэ үрдээх биир иитэр үөрэтэр туох буолар. Бу соччо тарҕана илик ньыманы сонурҕаан кэлбит кыттааччылар күө-дьаа кэпсэтэ-кэпсэтэ биирдии бэйэлэрэ ойуунан кэпсээн айан таһаардылар. Ыал ийэлэрэ, эбээлэрэ харысхал ойуулары, итиэннэ бу түгэҥҥэ тус эйгэлэригэр чугас ойуулары кэчигирэтэн хатыламмат көстүүнү дьэрэлиттилэр. Аны сайын Манчаары оонньуутугар игин онно сайын футболкаҕа, однотоннай платьеҕа, ырбаахыга ханна баҕарар иилэр. Илин кэбиһэр курдук ханнык баара таҥаска. Ылан тиктим эрэ бэйэм. Холобура бу кыргыттар бары бэйэлэрин сөбүлүүр ойууларын ылан түһэрэннэр бу билиҥҥи бэйэм ис туругум философиятын түһэрдим диэн толкуйдуубун. Маннык маастар-класстар наһаа үчүгэйдэр, туһалаахтар. Бу айар-тутар маастар-кылаас дьахтар майгытыгар наһаа чугаһынан, киһиттэн уруһуйдуур дьоҕуру соччо эрэйбэтинэн уонна уоскутар сырдык эйгэлээҕинэн сылдьыбыт кэрэ аҥардарга улаханнык сөбүлэттэ. Жанна Бурмистрова, Прасковья Татаринова, Таатта.